I loke tabata remarkabel di otro banda p'e delegashon di Kòrsou, t'e echo ku e frakshon di mas grandi den Tweede Kamer, esta VVD, no tabatin niun representante den e delegashon ku a bini pa papia di e pasado di sklabitut. Pero, segun parlamentario Gwendell Mercelina, a sali afó e posibilidat di kisas bini ku un Rijkswet pa pidi diskulpa riba e pasado di sklabitut. Pa nos skucha e otro banda di medaya kon a bai ku e reunion ku e miembronan di Tweede Kamer awe, nos a serka presidente di Parlamento, señora Charetti America, ku na su turno a verwijs nos dor na parlamentario Gwendell Mercelina pa e splika di parti e delegashon di Kòrsou. Señor Mercelina a indica lo siguiente riba e reunion. Pa nos sigur mi ta kere ku bo ta mira ku e frakshonnan di Kòrsou tabata ta sinku ora sin ku nos a palabrá pasobra ta un kombersashon informal, esei tambe mester ta hopi duidelik. Ta p'esei tambe nos presidente di parlamento a dirigí esaki, entonces el a dirigí henter e reunion. Nos tin ku mira ku e importansha den Reino t'ei awor aki na e momento krusial ku otro aña nos ta bai yega na un un laga nos bisa un Hubileo speshal rondó di e konmemorashon di aña ku nos a abolí sklabitut. Na momentu ku bo ta haña e kombersashonnan aki tabatin kosnan ku nos a bo sa tochi pero bo no por definí kiko ta bon òf no bon pasobra e ora ei bo ta bai kuminsá duna koló. E e realidat si ta ku pa tur hende nan ta mira e importansha riba e tópiko esensial i ta p'esei nan a hasi e bishita aki básikamente pa pik brain. Pa sa kiko tur e Surnam, Kòrsou i Boneiru ta sinti riba e efektonan i kiko ta biba awor aki. Anto den e kuadro ei kada e representantenan di frakshon di Kòrsou ku tabata ta presente a hiba e kombersashonnan. Anto e tabata unu ku tabata tin momentunan fèl, momentunan ku bo ta ta haña sigur ku hendenan tabata ta ègt purba pa sa kiko ta sinti òf kiko ta biba bèrdat i kon e. Punto di bista, pasobra kada perspektiva ta otro i nos tin ku realisá ku nos ta papiando aki sigur di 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 mas ku 150 aña pasá, anto ku e e e realidat ta algu ku nos ta mira ainda den e generashonnan aki efektonan di dje. Anto puntonan di esei nos tin ku wak kon nos ta ban sali afó huntu. Anto un di e kosnan di mas laga nos bisa remarkabel ku mi ta kere ku a sali afó ta e asuntu ku kisas mester sòru pa un Rijkswet pa pidi disculpa. Durante e reunion, locual cu a bini dilanti tambe t'e echo cu a bin nota cu di parti di fraccion di VVD no tabatin niun representante. Sí, nos tabata tin pregunta riba esey, cual no a tabata un un cos laga nos bisa usual, pasobra e punto ta ta un delegacion di Parlamento riba Binnenlandse Zaken, Comision Binnenlandse Zaken ta bini, no tur ora tur fraccion ta presente. Pero sí e frakshonnan ku ta forma parti di koalishon. Anto ta p'esei tambe e pregunta a bini ku si tin representante di VVD presente. Den e kuadro aki e presidente ku tabata ta aktual ku ta señora Kiki Hagen di D66 a splika sí ku e no por papia na nòmber di e otro frakshon pero e ta bisa sí ku bo tin ku tuma nota di esnan ku a bini ta un representashon amplio ke men mayoria frakshon ku tin mayoria den parlamento. Di Hulanda, Tweede Kamer, tabata tin presente, ke men esei ta bisa ku nan ta haña importante kombersashonnan aki, anto einan tambe e ke men basikamente esei el a splika pa nos konklushon por mira ku nan no a haña komo un prioridat pa por a bini riba e biahe aki riba e topiko spesifiko. A toka tambe otro punto por komprende edukashon, koho tambe levemente, kon esakinan a bai? Bon, e diskushon nos a trese puntonan di efektonan di e tono ku ta ser hibá den Reino. Ke men ku ta ku tambe ta un dje efektonan di di tur e tipo di relashonnan, tur e susesonan ku nos a bin ta pasa i for di nan momentu ku a laga nos bisa pasobra a papia riba outonomia. Ke men e efekto di outonomia ku esaki no a trese ku nos a mira laga nos bisa e parti emansipatorio. Anto e atenshon mester wòrdu botá ku Reino di su mes a hiba e emansipashon aki. Pasobra atrobe e Reino ta un totalidat, un kos sui generis ku nos ku nos ta mira den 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 realidat, den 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 hurisdikshon. Anto. Kon e partnernan dje esaki hiba e kombersashonnan entre nan, Coho tambe a sali dilanti riba e efektonan di kon a wòrdu tratá ku e negasiashonnan a kana i kon e tono di, òf laga nos bisa e machtsmisbruik òf machtsgebruik, pasobra bo por bisa den e kuadro asina, pero den e kuadro di kon ta usa poder riba otro pasobra ami duna bo sèn esei ta nifiká ku abo tin ku kumpli ku tur esakinan, pero bo nos no ta mira e konteksto general di den Reino. Anto esei tabata ta parti di e diskushonnan i e kombersashonnan ku tabata tin. I televidente awe despues Noticia 13 nos lo pasa otro edishon di Shopping.